Yn enw i di Hayden Jones, yn swyddi ydi Operations Manager i gwmni enw Winste. Dwi yn gyfrifol am 12 stor ar y funud, so ardal o Llanelwydd i lawr i Aberystwyth. Dwi'n gyfrifol am neu siŵr bod y stors yn daclus, bod nhw'n hitio targeda bob mis, treinio staff inductions. Dan ni bod yn cydweithio fo Hyfforddiant ar ôl Dwyfor ers 10 mlynedd. Mae o'n berthynas sy'n gweithio'n dda iawn i ni rhan y ffaith bod Jason yn mynd i mewn i stor, medru treinio staff i'n gyfynio ni mewn ffordd. Ac os gyda ni draffaeth yn rhywun golyn os da ni'n gweld yn rhywun golyn angen help, da ni'n medru galw ar Jason. A mae Jason yn cael nhw i fyny'n gyfynio ni. Enw i di Jason Roberts, dwi'n gweithio i Hyfforddiant Arfon Dwyfor. Dwi'n cydlynydd mewn meysydd warws, gwasanaeth cwsmar a manwerthu. Dwi'n gysylltiedig gwan hefo Winste, dwi'n meddwl, tair ar 15 mlynedd, dwi'n meddwl. A dyn sefydlu'n hynna'n hefo Winste biodd o'n Eifionydd Farmers yn gynt, felly. Wedyn, da ni'n darparu cwrsiau galwedigaethol. Da ni'n rhoi y cynnig i'r dysgwyr wneud yr cwrsiau drwy gyfrwng Gymraeg a iaith Saesneg. A fi fy hun, dwi'n teimlo fod o'n bwysig iawn fod pobl yn cael y cyfle i gael y cymhwystera yma drwy'r gyfrwng Gymraeg, lle mae o'n hyrwyddo y iaith gefn gwlad, lle mae'r dysgwyr wedyn wedi dysgu rhywfaint o gyda ni fel sefydliad, defnyddio'r iaith Gymraeg yn y gweithle. Mae'r ardal da ni yno fo yn ofnadwy Gymreigaidd, hyd yn oed ardalaeth o Llanelwydd. Mae'n busnes ni yn delio fo amaeth ydi canran mwyaf yn busnes ni. A mae'n cwsmeriad ni 80% yn cwsmeriad sydd wedi'r rhosor yma yn Gymraeg. So mae'n bwysig bod ni'n medru trin a thrafod drwy gyfrwng Gymraeg mewn cwsmeriad mwyn cryfhau y sgiliau pobl ifanc Cymraeg yn yr ardal, mwyn sicrhau y dyfodol iddyn nhw rhan swyddi. Mae Llyr Willias, dwi'n bod yn dysgwyr fi ers 3.5 blynedd, dwi'n meddwl. Hwn di'r trydydd cwrs mae Llyr yn gwneud yn gyflawn drwy'r gyfrwng Gymraeg. Cwrs cyntaf nath o, oedd yn ddewis iddo fo illa ehangu a gwella y Gymraeg be oedd ei lefel o ar y cyfnod yna. So nath o benderfynu wneud y cwrs yn Gymraeg. Nath o wneud i gyd yn Gymraeg a oedd yn cael ei asesu hefyd drwy'r gyfrwng Gymraeg. Wedyn nath o'n i ymlaen i wneud yr ail gwrs eto o hwnna i gyd o dan y gyfrwng Gymraeg. Lle dwi'n gobeithio mae Llyr wedi datblygu ei hun fel siaredwr digon hyderus yn y iaith Gymraeg, a lle mae'n mynd i roi hynna drosodd i'r cwrsmeriad. Yn bresennol, mae o yn gwneud cwrs lefel 3 warws a storio hefo ni. Eto, mae hwn i gyd yn cael ei wneud drwy'r gyfrwng Gymraeg. Wedyn, dwi'n gweld Llyr wedi datblygu hyn fel unigolyn, a mae o'n wedi cyfathrebu yn reit hyderus efo pobl drwy'r gyfrwng Gymraeg hefyd. Nhw wedi Llyr Williams, dwi'n byw yn Pistill sy'n reit agos yma, ta 6 milltir i ffwrdd, a dwi gweithio yn cefn yn y warehouse wyna Bedwin Shop, just cadw palets yn llawn a llnau tacluso syrfa cwsmeriaid. Bwysig effernol, ond bod mae 90% o cwsmeriaid yn dod fewn yn siarad Cymraeg. Ond dwi byw ar ffarm, so mae'n anodd i fi fyd siarad Saesneg. Dwi'n gallu, ond mae'n lot o siarad Cymraeg efo cwsmeriaid, a mae rhan fwyaf o'r amser maen nhw eisiau gwybod hanes y cynnyrch da ni'n gwerthu yn Gymraeg hefyd, so mae'n lot haws wneud yn gwaith Gymraeg. Mae'n bwysig ofnadwy bod ni'n gallu siarad Cymraeg, bod tha fi weithiau, neu cyn dechrau yma, o'n i'n mynd da iawn am siarad Saesneg, ond dwi'n meddwl wedi gwella hynny, ond mae ffarmwrs dod yma, fydden nhw'n siarad gair ar Saesneg jyst iawn rhain nhw. Mae'n bwysig bod ni'n gallu siarad Cymraeg efo nhw, wedig ochr yma i Gymru. Mae o
o ardal Cymreigaidd iawn. So, mae'n bwysig ofnadwy. Mae hyd yn bod yn benodol yn hyrwyddo yr elfen Gymraeg drwy safleon Winster. Lle be maen nhw'n trio amcan ydy, lle maen nhw'n trio datblygu'r Gymraeg i'r cwsmeriad, a lle fe gyda nhw lefel reit uchel o staff sy'n mynd i cyfathrebu yn iaith Gymraeg efo'i cwsmeriad.